Lai thangnai sal kisa swkango Tripura hasteni legendary singer Biswanath Debbarmani logi song bemuk manjagwi o naithothok swngcharno yakarwi kwlangmani. O koktwma khwnama yagulo tini September talni 14 salmari koktisalo legendary singer Biswanath Debbarmani nogo sogwikha MLA Manav Debbarma, Zonal Chairman Rakesh Debbarma, Juton Debbarma tei kamini chairman khobwi kubuni adongrok. Legendary singer Biswanath Debbarmani rwchapmung tabukbo hamjakma manwi tongo. Tabukbo legendary singer Biswanath Debbarmani rwchapjak rwchapmungrokno khwnawi tonglaio. Phiyaba Tripura hasteni bagwi rwchapnai kwrwng Biswanath Debbarmani aswk kwbangma hamjakmani rwchapmung rwchapma yagulo bini hamjakma logi song kwrwi kha bemuk manjagwi bwsai bwsa nok nukhung yakarwi o naithothok swngcharno yakarwi kwlang kha. O koktwmano khwnawi sogwi kha MLA Manav Debbarma. Aro thangwi legendary singer Biswanath Debbarma bai malai kha. Bini kami Golagati Pekuarjola. Aro thangwi legendary singer Biswanath Debbarma bai malaiwi belai kheno kha khamjakha MLA Manav Debbarma. Belai khe bwkha tongthai wngkha, tini chini bachai hinmano, bo tini chwngno yakarwi kalang thangkha, dana yakarwi kalangkha, tai swngcharno yakarwi kalangkha. Hwnkhe khwnawi belai khe bwkha tongthai wngkha, ta hwnkhe ang aphuru kwrwi, aphuru ang phataro wngkha tongmani, kaisa phataro thangjak, hwnkhe khwna kamatorno phungo belai khe bwkha dukhu nangkha, aphuru da Biswanath bai kok sakha, aphuru kok sana moton kwrwi phone bai kok samani, hwnkhe phaikha matorno tini oro bini nukhungo naiye boi malainani ma phaikha. Hwnkhe borok bai da Biswanath bai bini bo bai bo ani agini simi no, simi no alada somporko. Ar bini logi basai boi bo alada, ta hwnkhe chwng tabuk muitu mano ang kwbangma bono share ma khaikha. Ek loge chwng tuition porima bo chwng kisu somoi rogo ek loge chwng private porima jaga o ama khe ma porikha. Hwnkhe khwna kamatorno belai khe wngkha wngkha, saimankha bo bahai khe wngkha, kusu achomsa sori hai mangwi yakar kalangkha. Tini chwng bini logi o kha bahai khe bini logi bahai khe kha metheknani abo naiphano bai chwng phaio. Hwnkhe bini poribarni proti chwng bo dukho nangjak hai chwng dukho nango. Hwnkhe bo je jaga tongthung bini atma santi nangthung hinwi no tini o jaga sana muchungo. Tai oro chwng tini boi malai chwng oro chwng kwbangma dol oro chini boi malai kwbangma tongo. Chwng oro boi phai bo bai malai. Sir, thwngya borok thwi thangkha hai diba? Tabuk boni nukhung rogo bo bahai condition rok choli tongo borok sai tongo. Nukhungo to thwinani umo to using yakho. Hwnkhe tabuk atomsa kebo thwi thang hwnkhe to nukhungo kaham tongo panse bwkha tongthai wngwi poribar kisa gom thango, kisa lori thango. Hwnkhe abono tini belai khe bini poribaro kha khamlaijakma, atomsa ma khe thwina bagwi bini poribaro bo se main naikolna hinwi samani hwnkhe kisa poribaro omo hai wng thangkha ba kisa poribaro belai khe chaya nwngnai. Tophano nijini jara bwsa tongnai, bwsa tongnai bwkhao wngkha koso nang phano kaham khe tongthung, tai bini atma bo santi wngthung, abo chwng prathona ma khlai.